So what's up guys, hari tu aku ngagai klinik ngagai klinik BP uh, ba Bukit Mertajam Pulau Pinang. Laban saya tu aku swab test. Swab test cucuk hidung guys. Sida iya madai ah ngasuh aku nganti ba kereta ba depan. Uh, udah nya sida iya akan keluar akan ngambi sampel ba kitai ditu. Enda enda ulih tama ke dalam klinik. Bukai nama aku ka swab test laban aku sahi nya bisi uhh bisi demam uhh bisi ciri birit mua mua ka muntah engkuau deh uhh udah nya bisi getar getau ke nya. Tapi aku kena nya maya nya uhh hari enam hari nya. Okey. Nya doktor udah datai. Nama apa? John. Okey, kita buat mulut dulu ah. Ha? Kita buat mulut dulu. Buat mulut dulu ah. Okey. Buka ni ah. Ha, buka. Tengok saya. Dongak sikit. Okey. Okey, buka mulut, dongak sikit. Dongak sikit. Okey, say ah. Ah. Okey, relax, tahan sikit. Okey. Oh. Okey ya. Okey, kita buat hidung pula ah. Dalam ah dia. Ha, dalam juga lah. Sakit tak? Dia gilu lah. Geli lah. Ha, geli lah. Pelan-pelan bang eh. Pelan-pelan bang Alita. Okey, tengok depan. Okey. Longak juga. Ha, biasa lah ya. Nafas ke mulut ah. Ha? Nafas ke mulut kalau boleh. Bernafas pakai mulut. Ha, lepas tu relax saja. Jangan gerak kepala ah, jangan lawan ah. Ha. Okey, saya masuk sikit tenang. Okey, relax. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. Okey kah? Itu Itu saja. Cukup. Satu. Cukup ah. Okey. Result kita dah pergi sini lagi ke? Result you kena call tanya. Saya pun tak pasti macam mana. Okey okey. Okey ya. Thank you. Okey ya. Welcome. Ah. Uh, test. Oh, guys. Oh my god. Deh kau tanya daftar dia nyek ke dalam Oh my god. Ngagai kita ke udah swab test nya memang nemulah kini asai ah. So guys, terima kasih ngagai kita. So bekenika result keputusan nya aku akan madah kemaya pansut. So ngarap kita stay safe guys, sentiasa stay stay safe. Pedih aku bejaku laban ida. So udah nya kita besampai ke aku nadai nama. Aku ngai enda ngechik. Aku benung bejaku tadi tiba-tiba orang nya dah datai. Aku ngai nyadi enda ngechik laban kitai kan walaupun nya demam ka so enti baka kita orang bukai kita deh mesti ka chik ga laban dunya ditu penuh enggau penyakit covid nya. Enti asai enda enda dapat nganyung ke diri empu ngagai uhh klinik tauka dini bisi swab test ngambi kitai bejaga. Tu ukai test rindu ati tu kitai kena bejaga. Nya iya ngambi kitai enda mudah kena rampit. Ti pia kitai kena rampit kitai pen akan tumu kitai nemu anang ngenan kia enti nyema kitai diau ba rumah bisi bini anak bisi orang tuai au bala apai indai. Nya ti kenangi ke kitai laban tubuh kitai tu enda sebaka keni ke kitai ngundan covid tu bisi kena tan bisi ke tan pia iya. Nyadi guys thank you untuk vlog sekali tu ngarap ke kita besampi au besampi ke kitai semua gerai ukai besampi ke aku aja lalu besampi ke ngarap ke covid 19 tu jampat punas nadai ngerekai agi ba menua kitai. Nadai dana bukai mupuk dulu aku. Ah agi kan kasai. Ah. Yeah. Semangat sigat selalu. Semangat semua boy. So guys, nyadi video ke dipeda kita nya tadi iya nya dua hari bulan dua. Iya nya kemari dia aku swab test. Nyadi baka ke tadi pukul empat lemai tadi iya nya swab test udah uhh udah pansut keputusan iya. Nyadi enti dipeda kita ba ditu uhh keputusan iya memang negatif so syukur ngagai Tuhan laban ninga ke sampi. Pia mega manah ga enti utai nya negatif laban iya enda ngerekai enda ngerampit ngagai bala bini anak ngagai bala kaban laban kitai ke bisi gawa tu bisi begulai enggau orang ke gawa. Nyadi guys meri terima kasih ngagai kita uhh laban semampai support channel tu laban channel youtube Kasen Squad tu udah menggai 6k subscriber. Nyadi pia mega kita tau subscribe channel aku uhh siti tu kita tau subscribe John Engkley Vlog laban nya channel vlog aku. Nyadi ba channel tu aku semina nusi ke jerita-jerita kitai jerita Iban. Nyadi ba channel nya uhh dia kita meda nama pengawa nama aktiviti iya ke video ke bisi dalam channel nya. Anang enda ingat subscribe kita au. Baka nya kita nyukung channel Kasen Squad Horror. Baka nya ga kita nyukung channel siti nya. Lalu sukung meh kitai youtuber Iban kitai menua Sarawak. Nyadi pia mega kita nulung minta tulung kita subscribe uhh channel youtube ke ba bisi ba description tekan kita siti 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 nya kita mesti subscribe. Laban ba channel nya mayuh cherita tauka filem-filem pendek manih. Subscribe kita subscribe layan. Anang enda layan video nya. Enti bisi iklan anang skip. Nyadi siti da agi enti kita udah subscribe channel sida iya tinggal ka komen kita. Lalu nama penemu kita ba video sida iya ngasuh ngaga drama nama meri penemu ngagai sida iya. Anang skip iklan. Nya aja paling penting. Nyadi bala peninga. Nadai randau bukai mupuk dulu aku. Ingat kita mesti subscribe channel Kasen Squad.